Cześć, witajcie. Z tej strony Marcin, kanał Dospel. W dzisiejszym odcinku podjechaliśmy na budowę do jednego z inwestorów, aby zobaczyć, jak nasi wykonawcy radzą sobie z położeniem instalacji. Przejdźmy dalej i zobaczmy. No i jesteśmy. Na tej oto budowie firma instalacyjna montuje system rozdzielaczowy 75 mm marki Berluf. System, który, jak pamiętacie z poprzednich filmów, cieszy się największą popularnością wśród firm instalacyjnych oraz inwestorów. Rury 75 mm po skróceniu i docięciu do danego wymiaru uszczelniamy uszczelką, którą zakładamy na koniec kanału, tak aby nasza rura idealnie spasowała się z gniazdem wchodzącym do puszki rozdzielaczowej lub też puszki końcowej anemostatowej. Takie oto połączenie daje nam idealną szczelność i przyleganie rury w gnieździe puszki. Idąc dalej po każdym z pomieszczeń, widzimy, jak trwają prace i postępują. W ostatnim pomieszczeniu analogicznie do salonu, tutaj również instalator montuje puszkę końcową, która odpowiada w tym przypadku akurat za nawiew powietrza świeżego do sypialni. Jak widzimy, wszystko idzie w dobrym kierunku. Firma instaluje kanały na ścianie, mocując je do krokwi. Inni panowie wykańczają urządzenie, które jest już prawie gotowe. Dajmy im jeszcze chwilę, żeby mogli dokończyć. Jak będzie koniec, przejdziemy sobie po instalacji i zobaczymy, jak to wygląda w całości. Firma wykonawcza opuściła plac budowy. I gdyby nie fakt, że widzimy instalację na suficie, nie wiedzielibyśmy, że w ogóle byli. Przejdźmy i zobaczmy po kolei, jak to wygląda. W pomieszczeniu kuchni firma zamontowała dwa wyciągi, tak by idealnie odprowadzić powietrze z tej części budynku. Idąc dalej, mamy salon, w którym umiejscowione mamy również dwa punkty nawiewne, oczywiście puszki anemostatowe, do których są podpięte kanały giętkie łączące puszkę z kratką, która w przyszłości będzie na suficie zamontowana. Kanały 75, oczywiście naszej produkcji firmy Berluf. Idąc dalej, chodźmy od końca. Punkty nawiewne zamontowane w sypialni. Oczywiście kanały wpięte na uszczelkach do skrzynki anemostatowej, podwieszone do krokwi, zajmujące miejsca tylko 80 mm, łatwa zabudowa. Kolejnym pomieszczeniem jest łazienka, tu akurat mamy punkt wyciągowy. Wszystkie punkty, kratki i skrzynki wyglądają bardzo podobnie, różnią się tylko sposobem wpięcia do odpowiedniego rozdzielacza kotłowni. Kolejne pomieszczenie to pokój, kratka nawiewna. Idąc dalej, mamy kolejny pokój z punktem nawiewnym. Widzimy tutaj od razu kanały biegnące do pomieszczeń dalszych. Mała łazienka, którą obsługuje punkt wywiewny. Również widoczne są kanały biegnące z innych pomieszczeń. Finalnym pomieszczeniem jest pomieszczenie kotłowni lub też pomieszczenie zwane pomieszczeniem technicznym. Patrząc na sufit, widzimy tutaj wszystkie kanały nawiewne 75 mm, które zebrane są w jedną całość do skrzynki rozprężnej. Skrzynka rozprężna całe powietrze potrzebne tym kanałom dostarcza kanałem głównym, który leci nam z rekuperatora. W dalszej części kotłowni widzimy dużą skrzynkę rozprężną drugą, która odpowiedzialna jest za rozdzielenie powietrza i zebranie go z punktów wywiewnych, tak by nasz rekuperator mógł odzyskać ciepło z tego oto powietrza. Główne skrzynki rozprężne łączymy z rekuperatorem kanałami giętkimi w celu wytłumienia szumów i wyeliminowania możliwych powstałych drgań na instalacji. Tutaj też mamy to widoczne, kanał giętki. Natomiast ważne jest, by wszystkie ostre zagięcia i zakręty
tego typu, mamy zakręt 90 stopni, tutaj również mamy zakręt 90 stopni, by wykonać z kanałów sztywnych stalowych kolana ocynkowane po to, żeby wyeliminować możliwość powstania zagięcia kanału, jego załamania lub ograniczyć możliwie maksymalnie opory powstałe na instalacji. Sztywne kolano, element giętki, tłumiący, sztywne kolano, puszka rozdzielaczowa i reszta instalacji. Patrząc na urządzenie, widzimy kanały czerpni oraz kanały wyrzutni wykonane z rur stalowych sztywnych, izolowane wełną samoprzylepną, kanał wywiewny z budynku oraz schowany za tą rurą kanał nawiewny, który leci do głównej skrzyni rozdzielaczowej. Mamy tutaj zamontowaną centralę Berluf-Brauser. Pamiętacie Państwo pewnie z poprzednich realizacji, jak mówiłem o niej, natomiast możemy sobie przypomnieć najważniejsze jej cechy. Oczywiście, jak w większości naszych urządzeń, wymiennik krzyżowo-przeciwprądowy, tworzywowy ze skutecznością odzysku do 95%, filtry EU4 napylane srebrem, bardzo dużej powierzchni filtracji, taca ociekowa, silniki nawiewny, wywiewny, komutowane elektronicznie prądu stałego DC, układ zasilacza z układem automatyki, z bezpiecznikami, które możemy sprawdzać jako użytkownik w przypadku przepięcia, oraz z boku na obudowie cały układ przyłączeniowy, zasilania oraz kabli sterowniczych. Tym, którzy są z nami dzisiaj pierwszy raz, pragnę przypomnieć, że wszystkie nasze rekuperatory są na 8-letniej gwarancji producenta. Jako jedyni w Polsce wprowadziliśmy tego typu gwarancję, bo jesteśmy pewni jakości i niezawodności naszych urządzeń. Centrala Brauser, jak i cała reszta naszych urządzeń, znajduje się w klasie energetycznej A oraz spełnia wszystkie wymogi programu Czyste Powietrze. Jest to ważne w obecnych czasach. Sprawdźmy, jak działa. Włączamy nasze urządzenie w celu sprawdzenia. Centrala uruchamia się. Sterownik elektroniczny z wyświetlaczem, bardzo czytelny i funkcjonalny. Sprawdźmy teraz, jak urządzenie zachowa się pod kątem dźwięków, gdy założymy klapę frontową, która jest idealnym izolatorem. Otwieranie i zamykanie klapy w tym modelu jest bardzo proste. Stawiając klapę na prowadnicy, dociskamy ją i zakręcamy dwie przysłowiowe klamki. Zobaczcie sami. Celujemy na prowadnicę i jedziemy. Jak widzicie Państwo, centrala z zamkniętą obudową oraz zamkniętymi kanałami jest praktycznie niesłyszalna. Nie słyszymy jej stojąc obok niej, a co dopiero w domu, w pokojach, w łazienkach, w sypialniach. Dobrze wykonana instalacja będzie niesłyszalna, nieuciążliwa i będzie pracowała długo, bezawaryjnie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to, co Państwu dzisiaj pokazaliśmy, a chcieliśmy pokazać Państwu rekuperator i instalację w najbardziej przyjazny i przede wszystkim praktyczny sposób, podobało się. Jeśli budujecie lub planujecie budowę swojego własnego systemu rekuperacji i zależy Wam na urządzeniach oraz całym systemie sprawdzonym, dobrej jakości, z bardzo długą gwarancją, zgłoście się do nas, a na pewno pomożemy. W linku poniżej znajdziecie Państwo opisy oraz odnośniki do naszych urządzeń oraz elementów naszego systemu. Jeżeli film się podobał i nie chcecie przegapić kolejnej realizacji, kliknijcie subskrypcję. Pomysłów mamy jeszcze wiele, będzie ciekawie. Dzięki za uwagę, dzięki, że byliście z nami. Łapa w górę, cześć.